Turasoma mu Baheburayo igice c'icenda umurongo wa 22. Turasoma Waebrania 9:22 n'Abaheburayo 10 umurongo wa 4 na Waebrania 10:4 n'Abalewi 17:11 na Walewi 17:11 17:11. Aya n'amajambo dutangurira ko kugira ngo icigwa ni ntangamarara. Hii ni mwanzilio wa mambo ambayo tutasoma. Abaheburayo igice c'icenda umurongo wa 22 haravuga ngo nk'uko ivyagezwe biri ibintu ni nka vyose vyozwa n'amaraso, kandi hatavuye amaraso ntihaba guharirwa ivyaha. Abaheburayo 10 umurongo wa 4 akavuga ngo kuko bidashoboka ko amaraso y'amafizi n'ay'impene akuraho ivyaha. Abalewi 17:11 akavuga ngo kuko ubugingo bw'umubiri buba mu maraso, nanje nshinze kwaba ku gicaniro ku bwanyu ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu, kuko amaraso ari impongano ku bw'ubugingo buri muri yo. Ufise Bibiliya y'igiswahili arashobora gusomera abandi Hébreux 9:22, 10:4, Lévitique 17:11. Tunasoma katika jina la Yesu. Undize amatwi n'umutima wawe. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Vitu vyote visafishwa kwa damu. Okay. Na pasipo kumwanga damu hakuna ondoleo. Amen. Okay. Ni ondoleo tu. Mu Kiswahili niko bavuga. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Na pasipo kumwanga damu hakuna ondoleo. Mana yanje. Dusomere mu Gifaransa. 22. Nasema et presque tout d'après la loi est purifié avec du sang, et sans effusion de sang il n'y a pas de pardon. Aha ntibongereje ko pardon yicaha. Okay. Rero soma umurongo ukurikira, soma 14 na 17:11. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Car il était possible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés. Lévitique Abalewi 11:17 17:11 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Okay. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Amen. Amen. Mu Gifaransa avuga gute? Car l'âme de la chair est dans le sang. Je voulais donner sur l'autel afin qu'il servît d'expiation pour vos âmes. Car c'est par l'âme que le sang fait l'expiation. Amen. Amen. Bivuga ngo atamaraso nta mpongano y'icaha ihari. Hakuna ondoleo la dhambi. Isezerano rya kera, agano la kale, harabonetse amaraso y'ibitungwa. Kunaonekana damu ya mnyama. Imana yasavye ko habaho ibimazi. Mungu alikuwa naomba pawe ko sadaka. Kuko umuntu yacumuye, kwa sababu mtu anatenda dhambi, ntabwo vyari vyoroshe ko ashobora kwegera Imana. Haikuwa rahisi asogelee Mungu. Vyasaba yuko ilikuwa naomba uwo muntu azana ikimazi, huyo mtu alete sadaka, ico kimazi kigakeregwa, na hiyo sadaka inachinjwa, chakeregwa kigakeregwa mu rugo, kinapochinjwa kinachinjwa nyumbani, kihema ry'ibonaniro, katika hema la makutanio, urugo rw'ihema ry'ibonaniro, ndani ya nyumba ya makutanio. Maze umuherezi mukuru, mkuhani mkuu, akakira yo maraso, anapokea yo damu, yakira yo maraso, anapokea yo damu, akaca yinjira mu ihema ry'ibonaniro, anapita na ingia katika hema la makutanio, agacucagiza, anamwaga hanyuma kisha akagenda, anaenda no mwahera hahera, pale mahali patakatifu, anabeba yo damu, kugira ngo ili Imana Mungu ishobore kumva asikie amasengesho maombi y'abanyisirayeli, ya wana wa Israeli, ishobore guharira asamehe
wasamehe ivyaha vyabo, zambi zao, ariko ivyaha bidakugwaho. lakini zambi ambayo haitoki. Amaraso y'ibitungwa, damu ya minyama yafuka ivyaha, ilikuwa nafunika dhambi. amaraso ya Yesu, damu ya Yesu akura ivyaha, inatoa zambi. Haleluya, amen. Abantu babaye mu isezerano rya watu waliishi kera katika agano la kale, batanga ibimazi, walikuwa na pana sadaka igihe cyose, siku zote bashatse kwegera Imana, wanataka kusogelea Mungu. Ico gihe iyo wakati umuherezi yari afise akazi, kwani mkuu alikuwa na kazi nyingi. Rero hariho ibimazi bitandukanye, kuna sadaka tofauti birenga 10, vinapita 10, ariko nafashe ibimazi nka 4 5, lakini alikamata 4 au 5 kugira ngo ubirabe no muri Kristo, ili uiangalie katika ndani ya Kristo katika agano jipya. Hari ikimazi cha sadaka ya kwanza, ikimazi cyo kotswa, sadaka ya kuchomwa. Muraza kuhasoma, mutapasoma, kiri mu Balewi igice ca mbere umurongo wa 3, iko mu Balewi sura ya kwanza, avuga ngo kimazi cy'umuntu cyo koswa ni caba ari cyo mu busho, azatanga imasa itagira agasembwa, ayitangire mu muryango w'ihema ry'ibonaniro, kugira ngo yemegwe imbere yanje. Bivuga ngo kwemegwa, kukubaliwa k'umuntu kwa mtu imbere y'Imana, mbele za Mungu, mu gihe ca kera, wakati wa zamani, isezerano rya kera, umuntu vyamusaba yuko atanga ikimazi cyo koswa, apane sadaka ya kuchomwa. Bega ndababaze, nataka niwaulize, yoba ari ubu, ingekuwa hivi sasa, ninde no munsi umuntu yari kuza gusenga? Ni nani mwenye angekuja kuomba? Muri twebwe ni bangahe bari kuza gusenga? Katikati yetu hapa ni wangapi wangekuja kuomba? Tunashobora gukomera amashi Yesu. Patia Yesu makofi. Haleluya, amen. Hakabaho n'ikimazi cy'icaha, kunakuwa sasa sadaka ya dhambi. Icuraza kugisoma mu Balewi 4:20, iyo utasoma kugira ducungura umwanya. Lewi 4:20. Hakaba n'ikimazi cyatanzwe igihe cya Pasika, na kuna sadaka ilipanwa wakati wa Pasaka. Ivyo vyose, ayo yote vyaragaragaye igihe Yesu yaje. Ilikuwa naonesha gisi Yesu atakuja. Igihe Yesu yaza, wakati Yesu anakuja, ni icyambere cha kwanza, ndakunda Imana kungena ishiraho urutonde. Napenda Mungu sana tie koroza. Ibi bintu vyakora umuherezi mukuru. Hii ya wakwani wakuu. Umuherezi mukuru niwe yashikana ayo maraso. Kwani mkunjo alikuwa anabeba hiyo damu. Aya maraso, hiyo damu yayajana akuwe mu gitungwa kitagira gasembwa. Alikuwa naibeba katika kinani mnyama ambayo haina ila. Hanyuma yayatwara, kisha sana ibeba. Uyu muntu yatanze ico kimazi, huyo mwenye alipana hiyo sadaka, akemegwa, anakubaliwa, ariko yagishikaniye Imana biciye ku muherezi mukuru, lakini alikuwa na kifikishia Mungu anapitia kwa kuhani mkuu. Umviriza rero, sikiliza sasa, mwisezerano rya kera wakati agano la kale vyagenda, mwisezerano rishasha naho kwa agano jipya sasa vyasaba yuko ilikuwa naomba haboneke umuntu, kuonekane mtu yikorera ivyaha mwenye atajibebesha zambi y'abantu, ya watu, hanyuma bikure mu bantu, kisha vitoe kwa watu, abijane hanze y'igisagara, abibebe nje ya mji. Haleluya, amen. Hagomba kuba umuherezi, ilipasha kuwa kuhani, hagomba kuba kimazi, kunapasha kuwa sadaka, hagomba kuboneka n'ugitwara, na inabidi pawe mtu ambaye atakibeba inyuma y'igisagara, nyuma ya mji. Mwisezerano rishasha, agano jipya, Yohana Baptista, Yohana Mbatizaji, n'umuherezi, alikuwa kuhani, n'umwana w'umuherezi, alikuwa mtoto wa kuhani. Se wiwe Zakaria, baba yake Zakaria, nyina wiwe Elizabeth, mama yake Elizabeth, bose bo mu muryango wa Aroni, wote katika familia ya Aroni, yavutse ari umuherezi, alizaliwa ni byasaba ko haboneka umuherezi, ilibidi pawe kuhani, hanyuma hace haza ubundi muherezi, kisha pawe mwingine kuhani, ari kimazi, abebe sadaka, iwe Yesu Kristo, araza, akakuja, waje kubatizwa, anakuja kubatizwa. Nagira ndakubwire ngo, natali kuambia isezerano rya kera, impene mbuzi bayishira kw'ibiganza, walikuwa nawekea kwa mikono, bakayatura kw'ivyaha, wanakirie ko zambi, bakaca barungikana umuntu, wanatuma mtu mu bugaragwa jangwani. Umva ukungene Yesu yabigenje. Sikia gisi Yesu aliyafanya sasa. Birashoboka ko bibaza yuko ari vyo najenzanye bitanditswe. Inabidi, inawezekana uko na waza ya kwamba ni yale ambayo alibileta yeye. Dufatira Abalewi. Kamata Walewi 16 15 16 16 umurongo w'indwi uduki 7.
16:7. hatangwa impene zibiri, Ilianza mbuzi mbili, imwe ikaba y'Imana moja inakuwa ya Mungu, bashikanira Imana, wanatolea Mungu sadaka, iyindi nyingine bakayirambika, umuherezi mukuru akayirambika ku biganza, kuhani ananyoshea mikono, cyangwa wakoze icyaha akarambika ku biganza yule kuri iyo ambaye mpene, ametenda dhambi ananyoshea akavuga mikono, ivyaha vyiwe, anasema dhambi zake, akavuga ivyaha by'Abanyisirayeli, anasema dhambi za maze Waisraeli, iyo mpene kisha hiyo mbuzi igatwagwa inabeba kure y'igisagara. nyuma ya mji. Dusomere mu Kiswahili. Soma mkiswahili. Soma katika jina la Yesu. Amen. Kisha akawatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Okay. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili. Kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Zazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Chambere Yesu yabaye ikimazi. Kitu cha kwanza Yesu hapana kubw'abantu. Hapana juu ya watu. Kuko Imana niyo yashaka ikimazi. Kwa sababu Mungu alikuwa anatamani sadaka. sadaka. Guhongera ivyaha. Inaweza kutoa dhambi. Gukuraho ivyaha abantu. Kutoa dhambi za wanadamu. Bashobore kuza kuri we. Ili waje kwake. Iratanzwe iyo. Inapanwa. Bandanya. Endelea. Bali yule mbuzi aliangukiwa na kura kwa ajili ya Zazeli. Atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Zazeli. Na Haruni atamsongeza ngombe wa sadaka ya dhambi. Sawa. Yari impene. Ilikuwa mbuzi. Iyi mpene. Iyi mbuzi yarambikwa ku biganza. Ilikuwa nawekewa kwa mikono. Ikatugwa ku ivyaha abantu bakoze. Inakiriwe ko dhambi watu. Bakaca bayirungika jangwani. Kisha wanaibeba jangwani. Umviriza rero. Sikiliza sasa. Yesu aje nk'ikimazi. Yesu anakuja kama sadaka. Agomba kurondera umuherezi. Anatafuta kuhani. Umuherezi ahari ni Yohani Batista. Kuhani mwenye iko Yohani Batista aliko arabatiza. Yohana batiza Yesu aje amusanga. Yesu anakuja na mkuta. Yohani Batista aramufashe. Amushize mu mazi. Yohana anamutia ndani ya maji. Bivuga ngo yamukozeko. Amemnyoshia mikono. Amushira mu mazi. Anamutia ndani ya maji. Iyi mpene. Hiyo mbuzi. Yashigwa kwibiganza. Ikatugwa kwivya. Inakiriwe kwa dhambi. Yesu yinjiye mu mazi. Yesu anaingia ndani ya maji. Yikoreye ivyaha by'abantu. Anajitwika dhambi za wanadamu. Avuye mu mazi. Anapotoka ndani ya maji. Hemu yera aramufashe. Roho Mtakatifu akamkamata. Acamutwara mu bugaragwa. Akambeba jangwani. Kugira ngo ageragezwe. Ili ajaribiwe. Igicapo cyo mu isezerano rya kera. Ya agano la kale. Gishitswa mu isezerano risha. Inafikiriwa katika agano muri Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Yikoreye ivyaha byacu. Amejitwika dhambi. Mu mubatizo yagiriwe. Ubatizo amefanyiwa. Maze kuko wari umubatizo w'ivyaha. Kwa sababu ilikuwa ubatizo wa dhambi. Wari umubatizo wo kwatura ivyaha. Ilikuwa ubatizo wa kukiri dhambi. Wari umubatizo wo kwihana. Ilikuwa ubatizo wa Yesu ni yari kubatizwa kuko nta cyaha yari afise. Yesu akupaswa kubatizwa kwa sababu kuna dhambi. Ariko yabatijwe kugira ngo yikorere ivyaha. Lakini alibatizwa ili abebe dhambi zetu. Abe nk'umunyavyaha. Akatafuta mwenye dhambi. Yikorera ivyaha. Akajitwika dhambi. Iyo mpene imaze kwikorera. Iyo mbuzi ilijibeba dhambi. Imaze kwikorera ivyaha. Zaidi jibebesa dhambi. Direksio yayo. Direksio yake. Ni mu bugaragwa. Ni jangwani. Maze mhemu yera. Kisha Roho Mtakatifu. Acaramufata. Akamkamata. Amutwara mu bugaragwa. Akambeba jangwani. Haleluya. Problema utasoma Biblia ntuza kunahura. Wewe ambao usoma Biblia hutaelewa. Utasoma Biblia ntushobora gutahura. Kama usoma Biblia huwezi elewa. Ariko nagira ndakubwire. Lakini nataka nikuambie hivi. Aha Yesu niho yatanguye. Hapa Yesu ndo alianza igikogwa. Kazi. Yatanguye kwikorera ivyaha byacu. Alianza kujitwika dhambi zetu. Acika impene. Akageuka kuwa mbuzi. Aja mu bugaragwa. Akaenda jangwani. Abamarayika baramukorera. Wamalaika wakamtumikia. Bivuga ngo nasemekana wewe nanje mimi na wewe nimba twarakiriye Yesu kama tumepokea Yesu tukemera amaraso yasheshe unaitika damu imemwangikwa aho twocanwa hose pale ambapo tutaenda pote abamarayika bazodukorera wamalaika watatutumikia kuko amaraso ya Yesu damu ya Yesu turafise intsinzi tuko na ushindi. Haleluya. Sinzi icyo tuzohereza Yesu. Sijui kitu gani tutapatia Yesu. Sinzi ko kihari. Sijui kama kiko. Ariko
ariko kandi lakini tena mwibuke yuko kumbuka ya kwamba mwisezerano rya kera katika agano la kale ndabatumiye walikuwa natumia gusoma, ndabatumiye anawatuma kusoma, ndabatumiye gusoma na watuma kusoma mu Balewi igice cya 16. Lewi 16. kuko uru rurimi ndiko ndavuga Hii ulimi niko nasema nuko mu Balewi ni ndani ya Walewi 16. Mumenye yuko mujue ya kwamba hari icyaha cyari cyaramazwe gukorwa, kama kuna dhambi ambayo ilimfanyika, kandi tena umuryango watoranijwe, taifa ilichaguliwa kugira ngo ili ube abaherezi, iwe wakuhani. ni umuryango washesha amaraso, Ni familia ambayo imemwaga damu, umuryango w'Abalewi, familia ya Walewi, niho havamwo abaherezi ndio pale kwa natoka ndani basanzwe n'abaherezi bakuru, wakuhani wakubwa. Imana ihitamwo Mungu akaamua abashesha amaraso, wale ambao wamemwaga damu, kugira baba aribo ili wao batanga amaraso wapane damu kubw'impongano y'icyaha, juu ya kuondolea dhambi. Imana ihitamo Mungu akaamua wewe umunyavyaha, wewe mwenye dhambi, iguha Kristo ikakupatia Kristo kugira ngo uzane abanyavyaha, ili ulete wenye dhambi. Ururimi dufashe Mana, tusaidie Mungu. amaraso yacucagizwa inshuro ndwi, damu ilikuwa inamwagika mara 7, walikuwa natia ihema ry'ibonaniro, ndani ya hema la makutanio. Yesu yagomba gucucagiza amaraso yiwe Yesu inshuro ndwi, ilibidi naye amwage damu kugira ngo ayashikane ili ayafikishe ahera hahera, mahali patakatifu patakatifu. nuko umuherezi mukuru yabikora, Gisi kuhani mkuu alikuwa anayafanya, niko na Yesu yagomba kubikora. ndivyo gisi Yesu analipasha kufanya, kuko isezerano rya kera agano la kale ari shusho, ari igitutu, agano la kale ni uvuli wa agano jipya. ivyakoretse vyose yale yote yamefanyika katika agano la kale bijanye n'ibimazi, inaendekana na sadaka, vyavuga kuri Yesu Kristo, ilikuwa nasema juu ya Yesu Kristo. Rero sasa uyu Yesu araje, huyu Yesu anakuja, agomba gucucagiza amaraso, anataka sasa kuanza kumwaga damu yake mara 7. Reka turabe ibibanza ndwi, acha tuangalie nafasi 7 yacucagije ayiwe maraso, pale ambapo nuko umuherezi mukuru gisi kuhani mkubwa yayacucagije alikuwa anayatia mara 7. Haleluya, amen, haleluya, amen. Luka igice cha 22 umurongo wa 44. Luka 22, ahantu hambere yacucagije ayiwe maraso ni mu itongo rya Getsemani, hapo Getsemani, igihe yasenga, wakati alikuwa naomba, akabira icyuya cy'amaraso, anatoka jasho ya damu. W'igiswahili dusomere, Waswahili tusomee katika jina la Yesu. Amen. Luka 22:14. Alivyokuwa katika ziki, afise umubabaro, akazidi sana kuomba, arushiriza gusenga, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. abira ivyuya vy'amaraso. Amen. Haleluya, amen. aho yayacucagije ubwa mbere, hapo alimwanga ya kwanza, nkuko umuherezi yatangura rimwe, gisi agasubira ubwa kabiri, ubwa kabiri mara pili, aratwawe, anabebwa. atwawe kwande, anabebwa kwa nani? ku muherezi mukuru, kwa kuhani mkubwa Kayafa. Matayo 26, Matayo 26 67. Ageze ngaho vyasaba yuko nahone acucagiza amaraso, ilibidi hapo napo amwange tena damu. tutamenye igikorwa c'amaraso, kama tuelewi damu, Satani aratunesha, Satani anatushinda, naho tuitwa yuko twanesheje, na hata kama tunaitwa ya kwamba tumeshinda. Imani tutabare, Mungu atusaidie. Wahageze? Ndio. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Amen.
bamukubita atigeze akoze icyaha, walimpiga na kutenda dhambi kubera ivyaha vyawe, ili dhambi zako, kubera ubusambanyi bwawe, juu ya uzinifu wako, kubera ubusuma bwawe, juu ya wizi wako, juu ya kulaguza kwako, ubwicanyi juu ya bwawe, kuwa kwako, n'ibindi na yale mengine na mengine, kuko yarazanywe kwa sababu no aliletwa kugucungura, na bikaba kukuokoa, kwaba ngombwa ilibidi akora afanye icyo umuherezi mukuru yale ambayo mkuhani mkubwa akwiriye gukora, alipaswa kufanya, icyakozwe mu isezerano yale rya ambayo kera. yamefanyika katika agano la kale. Kuko ihema ry'ibonaniro Hema la makutanio ryari igishushanyo ilikuwa cy'ivyo chapa mu ijuru. ya yale ya juu. Umuherezi Kuhani n'ibimazi na sadaka byari bicapo ilikuwa ni by'ivyo chapa mu ijuru. ya yale ya juu. Ikimazi Yesu, Sadaka umuherezi mukuru Yesu, kuhani mkuu wa aje Yesu ikimazi anakuja kama vile sadaka, agomba kuva amaraso, inabidi atoke damu, nuko ikimazi kiva amaraso, kisi sadaka inatoka hanyuma damu, amaraso aheze kuva, kisha hiyo damu ikimwagika, ahejeje gucucagizwa incuro saa ndwi, inamwaga mara aca saba, aduga nayo maraso, inapandishwa na hiyo damu, ayatware mu ijuru. anaipea Amaraso ntiyagumye ku isi, damu ikubakia amaraso yatwagwa hera hahera, damu ilikuwa inabeba mahali patakatifu, amaraso yaseseka hanze damu ilikuwa mwangika nje mu kigo, ndani ya nyumba, hanyuma umuhereza akayatora, kisha kuhani akinjira anakamata, hera, anaingia patakatifu, agacucagiza, anamwaga agaca atwara hera hahera, anabeba mahali patakatifu, akayashikanira imbere anayafika y'Imana. mbele ya Mungu. Yesu nawe Yesu na yeye turaza kubona wakati tunakuwa yayacucagiza incuro ndwi, aliyamwaga mara saba, ayadugana mu ijuru, anayabeba mbinguni. kandi turaza kumenya impamvu yayaduganye mu ijuru. Tena tutajua ni kwa nini alibeba mbinguni. Kuko yataduga mu ijuru, Kama asingelipanda mbinguni, agakiza nikari kubaho, wokovu ingelikuwa, kuko kagomba gushigwa kwishashara. ilibidi ipigwe kwa alama, wewe nanje dushobore kwinjira. mimi na wewe tuingie. Haleluya. Kayafa ahejeje kumubingura, alipompiga piga, aramutanze, akampana, amurungitse kwa Pilato, akambeba kwa Pilato. 27:26 Matthieu, hahandi nyene Matayo 26:67. Là-dessus, ils lui crachèrent au visage baramucira amate, et lui donnèrent des coups de poing baramukubita. et des souffles en disant, iyi sufle ni yindi twavuga wa munsi ku mibabaro ya Yesu. ni ile wakati tulisema juu ya mateso ya Yesu, Yari inkoni ilikuwa ni fimbo ifise kwiri, iko na kwiri, iyo kwiri ikaba ifise udushami, kisha hiyo kwiri iko kila na gashami kisha hiyo mabutumani kariko ilikuwa eko akantu kameze nk'amasinyengura zibona ukungere zimeze, ilikuwa kama vile ile mandoano, atari amenyo, ilikuwa na meno tangi gufa ry'impene, kama vile mfupa ya mbuzi, twari utwuma, ilikuwa ni tuchuma, nitwo bakubise. sawa walikuwa napiga, amaraso araseseka, damu inatoka, amaraso aracucagizwa, damu inamwangika, nyama zinatoka, ili mimi na wewe tupone. Haleluya, amen. Tusomee. Ndipo wakamtemea mate ya uso, ego, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Amen. Baramutikura, wakampiga, bamukubita kubwawe no kubwanje, wakampiga juu yako na kwa. Bahejeje, walipomaliza, ahejeje kucucagiza, walipomwaga damu incuro ya gatatu, mara tatu, kuko aho ni incuro ya gatatu. Hapo ni mara tatu. Ubwa mbere ni Getsemani, kwanza ni Getsemani, kwa Kayafa, kwa Pilato. Sasa bamuhaye abasirikare, wanampatia wa jeshi, bamwambika urugori rw'amawa, wakamuvika sasa taji ya miba. Matayo 27:29. Matthieu 27:29. Matthieu 27:29. Bamwambitse urugori rw'amahwa, acucagije amaraso ubwa kane, akamwanga sasa damu mara 4. Wakasokota taji ya miba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamudhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Amen. Bahejeje, walipomaliza, bamutwara kumubamba, wakambeba sasa kumsulubisha.
bamukubita imambo. wakampiga sasa misumari. Usomere muri Matayo 27:35. Soma Matayo 26. Aha na maboko n'amaguru. Hapa ni mikono. Bivuga ku maboko kane, ni kusema kwenye mikono 4, ku maguru kwa miguu 5. Oya 5 6. 6. Kuko kwa Getsemani, Kayafa, Pilato, urugori rw'amahwa, ku maboko 5, ku maguru 6. Dusomere 27:35. Tunasoma katika jina la Yesu. Yego. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Amen. 27:35. Oui. Matayo. Bandanya. Wakamlinda huko. Wakaweka juu yake kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Yego. Ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Aho turahagaruka. Hapo taparudia. Bamutobora urubavu. Walimtoboa upavuni. Yohana 19:34. Yohana 19:34. Tunasema katika jina la Yesu. Yego. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Amen. Amazi n'amaraso birava. Inchuro ndwi acucagije amaraso. Turu ya 7 na mwaga damu. Biduha ibintu ndwi yakoze mu buzima bwacu. Binatupatia mambo 7 ambayo alifanya ndani ya maisha yetu. Kandi ikaduha uburenganzira, inatupatia kibali byo gukoresha ayo maraso, kutumia hiyo damu igihe cyose turiko turasenga, wakati wote tuko naomba. Icyambere cha kwanza, amaraso ya Yesu, cha kwanza damu ya Yesu yaraducunguye, ilituokoa. Abanyefeso igice cya mbere umurongo w'indwi. Waefeso 1:7. Yaraducunguye, ametukomboa, ametuokoa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tuna ukombozi wetu. Kwa damu yake tuna nini? Tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Amen. Amen. Bivuga ngo nimba tufise kama tuko ugucungurwa n'amaraso ya Yesu, dukwiriye kuyakoresha. Inabidi tuyatumikishe. Zaburi 107 umurongo wa kabiri mstari wa 2 haravuga ngo inasema abacunguwe nibavuge batyo, waliokombolewa waseme hivi, abacunguwe bagakugwa, wale ambao wametolewa ukuboko kumwansi, mkono wa giza. Twaracunguwe, tumekombolewa. Amaraso ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo yaraducunguye, imetuokoa. Amaraso ya Yesu Kristo yaraducunguye, imetuokoa. Yaducunguye gusa, haikutuokoa tu, yaratwogeje, ikatuosha. kuko twari twanduye, kwa sababu tulikuwa wachafu, twari twanduye, tulikuwa tumewachafuka. Mwene data wari harahanduye, ndugu mpendwa, umekuwa ibyaha byari byarakwanduje, isi yari yarakwanduje, dunia imekuwa ariko kubw'amaraso ya Yesu, kuko yayacucagije, warogejwe, umeoshwa. Amen. Yohana wa mbere, Yohana wa kwanza igice cha mbere, sura ya kwanza umurongo w'indwi, mstari wa 7. avuga gute? Inasema hivi: kwa jina la Yesu. Amen. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyotutia katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Na damu yake Yesu mwana wake, na damu yake Yesu inafanya nini? Mwana wake yatusafisha dhambi yote, yatusafisha dhambi yote, purifie, inatusafisha dhambi zote.
ntihagarikiye ngaho. Akumalizia hapo. Mumenye ko yacucagije incuro ndwi. Munaya kama alimwaga hari mara 7. ibikorwa ndwi rero vyakoretse. Tena kuna mambo masaba yamefanyika. Alipomwaga mara 7. Duhejeje gucungurwa. Watu tumekombolewa. Tukozwa. Tukaoshwa. Tuca dutsindanishirizwa. Tukakuwa justification. Akatuhakikishia. Abaroma igice ca 5 umurongo w'9. Roma 5:9. Twaratsindanishirijwe atari uko twatsinze. Il nous a justifié pas parce que nous sommes justes mais parce qu'il a décidé à travers le sang de son fils unique. Il a déclaré vous êtes justes. Akasema ya kwamba muko watakatifu. Umviriza ikibazo tugira wenye haki. Umviriza uko ikibazo tugira. Sikia yale ambayo tuko nayo. Iyo basanze umuntu mwibohero, wakati wanakuta mtu kwenye ndani ya prison, bakamubwira ati wambitswe izera, wanamwambia ya sohoka, nta cyaha kitwagira, agumana amakenga kuko abazi yuko yakoze icyaha. Anakuwaka na mashaka kwa sababu anajua kwamba alitenda dhambi. Naho ndekuwe, hata kama anatoka, ndazi yuko nishe, najua kama niliua. Ariko lakini Yesu Kristo yapfuye kugira ngo ubeho, yatanze ikimazi kugira ngo utsindanishirizwe, ili uwe mwenye haki kabisa. Umubiri wiwe mwili wake wavuye amaraso, ilitoka damu kugira ngo ili Satani ntasubire kukubesha, Satani asikudanganye tena. Akubwire ngo warakoroye inda. Anasema sio ulitoa mimba. Umubwira uti, unamwambia hivi, ndabizi ko nayikoroye, najua kama nimetoa, ariko lakini naracunguwe, nimekombolewa, narogejwe, nimesamehewa, naratsindanirshirijwe, nimefanywa mwenye haki. Ntabwo ushobora kumfata kandi utanikamata tena. Bisaba kumenya igikorwa cy'amaraso ya Yesu. Inabidi ujue kazi ya damu ya Yesu ndani ya maisha yako. Bado basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Amen. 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 Ahejeje kudutsindanishiriza, alipomaliza kutuhesabia haki, acharatweza, akatuosha. Bwa kabiri ntabwo ari kutwoza. Twoza ni purification, kwezwa ni sanctification. Tukakuwa wenye haki, tukatakasika. Aha, haleluya, amen, haleluya, amen. Ahejeje kuducungura, anatukomboa. Ahejeje kutwoza, anatuosha. Aradutsindanishirije, kisha anatufanya wenye haki, aratwejeje, kisha anatutakasa. Haleluya, amen. Abaheburayo 13:12, Waheburayo 13:12 na 12:10 na 12:10. Uviriza icyo Yesu yakoze. Sikiliza yale ambayo Yesu amefanya. Ngo mubabera ijambo ry'Imana. Mwe watakatifu na Imana ni kwivuga kuko nanje nduwera. Kwa gisi nami niko mtakatifu. Ariko turazi yuko wewe nanje, lakini najua mimi na wewe hariho agahazi, kuna kakitu kubijanye n'ukwera. Ariko Imana, lakini Mungu iyo ituravye, akituangalia, ikaturabira mu maraso ya Yesu, ku gikorwa caheze, iravuga ngo abera banje, anasema watakatifu yabariya, njoo wale. Satani akatwereka intege nke zacu, ariko we Yesu yatanze ikimazi alipewa kwa sadaka kugira ngo tubabera, ili Imana turaba. Mungu akanavyotuangalia muri Kristo, anatuangalia ndani ya Kristo, kubw'amaraso yiwe, damu yake, ikavuga ngo ngajya bajyabera, ndio watakatifu, abo nitoranirije mu maraso ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Tugiye hanze ya Yesu, toka ndani ya Yesu, tugasohoka muri ayo maraso, toka moyo damu, na tubona nkabera, atuoni kama watakatifu. Nakwifuriza kuguma muri ayo maraso, nakutakia kubakia ndani ya hiyo damu ya Yesu, kuguma muri cyo kimazi Kristo Yesu. Dusomere, soma. Tunasoma katika jina la Yesu. Amen. Kwa ajili hii Yesu naye ile watakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Amen. Amen. 12:10 aho nyene. Do this. Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Amen. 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 Tushiriki utakatifu wake. Que nous participions. Tushiriki à la sainteté. Tushiriki utakatifu wake. Haleluya. Amen.
ntahagarikira ngaho, akumalizia hapo, aravuga ati aba bantu uko namaze kubagirira ibi, nasema gisi hawa watu nimewafanyia haya, bafise ubuzima wako na uzima ariko ntibafise ubugingo, hawana wako na maisha lakini hawana uzima. Aha, ubugingo igihe yakubitwa, wakati alipigwa, igihe yafa, wakati alikufa, igihe amaraso yaseseka, wakati damu imwangika, yaduhaye ubugingo bwiwe. alitupatia Mwibuke ko twasomye na tulisoma mu Balewi 17:11 Walewi havuga ngo ubugingo buri mu maraso. akasema ya kwamba maisha iko ndani ya damu. Ndazi yuko aba bantu Najua watu bafise amaraso wako na damu y'abasogokuru babo ya watateza yuzuyemo ubucafu. Reka nsuka amaraso acha nimwange yanje damu yangu nibizera bayakire, ili wakiamini ubugingo bwanje bube muri bo, uzima wangu ingie ndani urupfu mwao, ruve muri bo, kifo itoke ndani mwao. Man, umviriza, Sikiliza, aya maraso hii damu yaduhaye ubugingo, imetupatia uzima, ubugingo tudahabwa kwa muganga, uzima ambao tupewe kwa mganga, ubugingo tudahabwa n'abavyeyi, uzima tupewe na wazazi, ubugingo budashira, uzima wa milele. ubwo bugingo rero Hiyo uzima sasa buduha inatupatia kumenya neza yuko kujua ya kwamba iwacu atari ngaha, kwetu sio kuko hapa, dufise ubugingo bwo kwa mwijuru, sababu tuko na uzima wa ntabwo dufise mbinguni, ubugingo bwa hano. hatuna uzima wa Ico hapa. gituma Yesu yavuze, Yesu alisema kwerega ni muri abisi, mwe mko wa duniani, kuko isi kwa yibakunda sababu kama dunia ingewapenda yaba yakuze ivyayo, ingependa vyake, kuko mutarabisi, lakini tu mko wa duniani, kuko itankunze gise nabe nishobora na nyinyi kubakunda. haitawapenda. Mwene data, Sikiliza ndugu, ukabukundwa n'isi, kama unapendwa na dunia, ishireko kabaza, wewe unajicheka question mark. nibaze mugenzi wawe uti Uliza. baracagukunda. Uliza ndugu yako, ngana kupenda dunia, ngana kupenda. Yohana igice ca 6. Yohana 16 gatandatu 6 53 gushika 57 57. Wumve ubugingo, usikie hiyo, kandi ubu bugingo rero tena hiyo uzima, nagira ndakubwire ngo nataka nikwambie, ubugingo yaguhaye ejo uzima alikupatia jana, ntaco buzokumarira haitakumalizia kitu uno musi. kwa siku ya leo, Ugomba kubugira uno musi, inabidi uwe na siku ya leo. ndasubiramo, Ninarudilia, ubugingo wahawe ejo, uzima umepewa igihe jana, wamwizera, wakati ulimwamini, biroroshe kubutakaza iko rahisi mugihe kuipoteza utagumanye n'ubutanga, kama ubakiana na yule kandi ambaye ugumujya kuri ubwo bugingo. tena endelee kukula kwa hiyo uzima. Mubaze mugenzi wawe uti uri muri bwo canke buri muri wewe, Uliza mwenzako pale, uko ndani ya hiyo uzima wala uko nje? uracari muri wewe canke bwaravuye? Muulize, ishatoka wala ingali? Yakutamubaza, Mbona umuulizi? Yesu si wakahise, Yesu sio wa kale, ni wakubu ni wa hivi, ni wa sasa na kazoza. na tena yajayo. Kahise twarahejeje, Kwa nyuma tumeacha, uno musi leo urafise ubugingo. tuko na uzima. Umvirize ukungene yabwiye abigisha. Angalia kisa aliambia mwanafunzi, Dusomere. Soma. Tunasoma katika jina la Yesu. Amina. Basi Yesu akawaambia, arababwira, amin amini nawaambieni, ndababwiye, msipoula mwili wake mwana wa Adamu nimutajya kama mkuli na kuinywa damu yake, nimutajya ku mubiri w'umwana w'umuntu no kunywa ku maraso yiwe. Hapana, nimba mwarariye, hapana se kama mulikulaka mukajya mukakula mukanywa mukakunywa, nimutajya kama mukuli, c'est le présent, ni sasa hivi, ni kwa sasa. Kama amukuli tena mukunywi, hapana si vous avez mangé, hapana kama mulikulaka, vous avez bu, mulikulaka, nimba mutariko murajya, kama muko nakula, mutariko muranywa, kama mukunywi, nta bugingo, hamuna uzima. Naona ukimpokea tu, unabona kama kiregusa hapo hapo uzochucha mwijuru, ngo utabenda mbinguni. faux et archi faux, Forte sana, cyo ni kinyoma, hiyo ni bongo. kuko umwana avutse, kama mtoto anazaliwa arashobora gupfa, anaweza akakufa, batamwongeje, kama bamuongeze arafa, anakufa, adafunguye, kama akuli arafa, anakufa. niyo mpamvu avuga ngo mutariye, nimutajya kama ku mubiri w'umwana w'umuntu, kukula mwili munywe no ku maraso yiwe, na damu yake, nta bugingo mufise. hamuna uzima.
kuko ubugingo buri mu kwa maraso. sababu uzima uko ndani ya damu. Hamna uzima ndani yenu. Hakuna kabisa. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ujya ku mubiri wanje akanywa ku maraso yanje, anao uzima milele. Umviriza ndababwira ikintu kimwe. Ibijanye n'ubwami bw'ijuru ni ibintu vyitwa conditionnel. Kinahusika na ufalme wa Mungu, ni vitu vya ni bintu bijanye no kujya no kunywa. Ninabidi kukula na kukunywa. Hapana imitsima. Hapana mikate. Yo kwibotike no ku. Hapana mikate ya kubotike na wapi? Yo mwijuru. Ya mbinguni. Mubiri wa Kristo. Mwili wa Kristo. Na maraso yiwe. Na damu yake. Nimutaja. Nimutanywa. Kama mkunywi. Hakuna uzima. Yandi majambo. Ni kusema. Mutagize. Kama mfanyiki. Imigenderanire. Kama hamuna mahusiano. N'umubiri wanje. Na mwili wangu. Jambo. Neno. Na maraso yanje. Na damu yangu. Jambo. Neno. Muyatura. Muyachuchagiza. Munayamwaga. Habuzima mufisi. Hakuna uzima ndani mwenu. Kubera iki? Kwa sababu gani? Imigani ivuga gute? Igice ca 4. Mezali 4. Umurongo wa 23. 26. Havuga gute? Inasemaje? 23. Havuga gute? Inasemaje? Ninde wadusomera? Nani atasomea? Atarinze kuraba indani. Ahasomere mu mutima. Usomee ndani ya moyo. Rinda umutima wawe. Chunga sana moyo wako. Kuruta ibindi vyose. Kushinda vitu vyote. Kuko ari ubugingo bududubiriza. Ndiko mnatoka. Hanyuma subira kuvuga. Kisha akasema ubugingo, uzima n'urupfu na kifo biri mu kanwa kawe. Biko katika kinywa chako. Ubugingo, uzima n'urupfu na kifo biri mu kanwa kawe. Biko katika kinywa chako. Bivuga ngo nasema nimba ndiko ndanywa kuri ayo maraso. Kama niko nakunywa kwenye damu. Bivuga ngo nimba ndiko ndavuga ayo maraso. Kama niko nasema ayo damu. Nimba ndiko ndakoresha ayo maraso. Kama niko natumikisha ayo damu. Ngomba gucucagiza na kanwa kanje. Inabidi mwange kinywa changu. Man, ndiko ndavuga igishinwa. Ndabira abo bantu ko ari abashinwa mana basubahindura abashinwa. Kuko kwa sababu akanwa kacu, kinywa chetu, amaraso twa yasesetse tutahari. Igihe Yesu yafasiho twari turi. Wakati Yesu alikufa tukua, ariko yaradupfiriye. Lakini alitufilia tu kugira ngo ducike abacunguwe, ili tufanyike waliokombolewa. Twizeje umutima na amini na roho, tuvugisha kanwa. Tena tunakiri na kinywa. Uku twizeye n'umutima, kama tumeamini na roho, tukatuza kanwa, tunakiri na kinywa. Ni kwa maraso ya Yesu, yo damu ya Yesu. Tuyizeye n'umutima, tumekubali na roho, tugomba kuyatura na kanwa. Inabidi tukiri na kinywa. Reka ndaguha igicapo kimwe urabe aho biteye ubwoba. Acha nikupatie chapa muone jinsi isezerano rya kera, katika agano la kale, hapana rishasha, hapana jipya. Umugabo umwe yitwa Yobu. Wakati Yobu yaragororotse, alikuwa mwenye haki. Hanyuma Imana ibwira Satani. Kisha Mungu akamwambia Shetani, uvuye? Unatoka wapi? Uvuye muri promenade. Unatoka kutembea kuzerera. Kuzerera dunia. Ati wabonye umugorotsi wanje? Umeona mwenye haki wangu Yobu? Yobu ati Yobu yego namubonye. Nimemuona. None Yobu uragute kukugororoka? Sasa atakosa kuwa mwenye haki. Achavuga ngo ko wamuzitiriye. Mbona umemkinga? Uzitira ubugingo bwiwe. Umekinga maisha yake. Uzitira umuryango wiwe. Familia yake. Uzitira ibitungano vyiwe. Amatungo yiwe urayazitirira. Mangombe manini? Waruzi ko vyazitiwe nini? Eske unajua ilikingiwa na nini? Na maraso. Na damu ya Yesu. Abahungu biwe n'abakobwa, binti zake na waume zake, bama bari mu mafiesta, walikuwa katika mafiesta, bama bakora imisi mikuru, walikuwa nafanya mafete. Yobu misi yose, Yobu siku zote, mwijoro yatanga ibimazi, alikuwa anapana sadaka. Ngo birashoboka ko abana banje bacumuye kuhora, inawezekana watoto wangu wametenda dhambi, agacekerera ibitungwa, anapita agashikanira Imana, anafikishia Mungu, bikaca bicika uruzitiro, inapita inakuwa kugira ngo umugwanizi ntiyinjire, ili shetani asingie. Niyo mpamvu, ndio maana umusiguzi 10 umurongo 8 havuga ngo ine 8 nasema uwimbi chobazo gikora, mwenye anachimba shimo atakiungukia ndani, umena uruzitiro, mwenye anavunja kibaba inzoka izomukomora, ndio kitaangukia. Uyandi majambo, kwa ingine misemi, ukengera amaraso, mwenye inzoka izomukomora, utatura ayo maraso, inzoka izomukomora, kuko uruzitiro rw'iwara amaraso ya Yesu. Ukingo wake ni damu ya Yesu.
aya maraso hii damu yaduhaye ubugingo, imetupatia uzima. aya maraso Hii damu yadukoreye vyose, imetufanyia vyote. tugomba kuyavuga. Inabidi kukiri. Duhagurutse Tunaposimama tanguza amaraso ya Yesu, tunatana damu ya Yesu. uguzimuzu Unakosa mavazi. Umvizana babwira ikintu kimwe, Sikia nikwambia kitu kimoja. isi yaravangiwe, Dunia haje imechafuka. madini atandukanye, Kunakuja madini tofauti. bakubwira ko ari igikorwa cyaheze. Wanakuambia sema kazi imekwisha. Reka nakubwira ikintu kimwe, Sikiliza nikwambia kitu igikorwa kimoja. cyaheze Kitu ambacho kimeisha tugishira mu ngiro, tunaitia katika kubwo kwatura. kwa kukiri. Ntimwanyumvise? Amkunisikia? Yesu yapfuye atariho muri. Yesu alikufa amkukua. Ubu muri ko mukora iki ngaho? Hivi mko nafanya nini hapa? Oya ni munyishure, muri ko mukora iki? Mbona mnijibi mko nafanya nini hapa? Mwizera kubera iki mwaramubonye? Sasa mnaamini kwa nini? Mlimuona ka Yesu? Dusenge. Tuombe. Data mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Waravuze ngo ulisema nitwasenga mu izina ryawe. Tukiomba kwa jina lako uzodutabara. Utatusaidia. Tuvyizeye? Yesu au uamini? Ntubivuze. Unavisema? Iyo utabivuze. Kama uyasemi, musabe muzogira iki? Muombe mtafanya nini? Muzohabwa. Mtapewa. Mudasavye naho? Kama muombi? Yes. Vyose yarabikoze. Yote aliyafanya. Ariko ubigira ku burenganzira, lakini uko nako kukubaliwa kama unayakiri. Uvyizeye. Kama unayakiri, utavyatuye. Kama ukiri, nacho bimaze. Ayana samani. Kuko ivyizegwa, kwa sababu yale ambayo bigomba kuvugwa, inabidi kusemewa. Ico gituma Imana, ndio maana Mungu yabwiye Yoshua, akaambia Yoshua, ivyanditswe muri kino gitabo, yale ambayo ameandika katika kitabu hiki ntuzubikure mu kanwa, usitoe kwenyani kwako. Sema hivyo vitu. Bivuge bibyi. Yesu yarankijije. Yesu aliniokoa. Yaranguye mu busambanyi. Alitoka katika yaranguye mu bwicanyi. Alitoka katika uwaji. Amaraso yiwe. Naronse ubugingo. Nimepata uzima. Birakunanira gushinga intahe. Inakushinda Satani akagutera ubwoba. Satani akutia woga. Bazomenya uko wari umeze. Atajogi suko jana. Twari babi kukurusha. Tulikuwa abaya kukushinda wewe. Ivyo twizeye tugomba kubivuga. Yale ambayo tunaamini inabidi tuyaseme, tuyakiri. Tugomba kuyachuchagizana kama. Hiyo damu inabidi kuyamwaga. Mwibuke. Kumbuka. Mwibuke. Kumbuka. Umugabo umwe yitwa Yohana. Mtu mmoja jina lake Yohana. Yama kugikiriza. Alikuwa la kwenye kifua cha Yesu. Uyu mugabo yagize arerekwa. Huyu mtu akaoneshwa. Yerekwa insinzi y'abantu. Akaona watu wengi bariko bararirimba, wako naimba. Arabaza ngo bajya ni bande? Akauliza wale ni wanani? Ngo bajya ni babandi banesheje. Wale ni wale ambao wameshinda. Ngo bamuneshesheje. Wameshinda ziki wa maraso. Wameshinda damu ya Yesu. Bamuneshesheje amaraso. Walimshinda kwa damu ya Yesu. Ngo kushinga intahe kwa kanwa. Walikuwa wanakiri kwa kinywa chao. Si kubwa amaraso gusa. Sio juu ya damu yetu. No kuyatu. Na kukiri. Hanyuma yo maraso, kisha yo damu aratuvugira, ikatusemea sasa, ikatunenea mema, aratwingingira, ikatunenea mema, ana intercede, inanena mema kwetu. Haleluya. Amen. Abaheburayo 12. Waheburayo 12. Tunasema katika jina la Yesu. Amen. Bali ninyi mmeufikiria mlima wa Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, Yesu intumwa isezerano rishasha, na damu ya kunyunyizwa na maraso yo gucucagizwa, inenayo mema kuliko ile ya Habili. Avuga neza kuruta ya Abeli. Amen. Amaraso Yesu yasheshe, damu ya Yesu alimwaga, na maraso mwijuru aguma kuvugira. Ni damu ambayo mbinguni na kunenea, na maraso aguma kwingingira, na damu ambayo inakuombea, na maraso avuga neza, inasema vizuri, atari kararondera guhogwa, ailipishi kisasi. Oya. Oya. Suko biri. Haiko njogisi biko. Na maraso avuga neza. Ni damu ambayo inanena mema. Ntuyafate rero mineneko. Usikamate sasa reja reja.
wewe wagiriwe ubuntu kuza wewe ambao umejaliwa neema kufika leo, aya maraso yasesetse kubgawe, hii damu imangika juu yako, aya maraso yasesetse kubgawe, hii damu imangika juu yako na kwangu, biragahera yuko tubaho ubuzima butari kwa maraso ya Yesu Kristo. Leo ni kuishi maisha ambayo hakuna ndani damu ya Yesu. Ibaza abantu bicariye mu nzu, jue watu wanaikala ndani ya nyumba, amaraso y'igitungwa bayashize ku kibambazi, ujulize damu ya mnyama wanatia kwenye kibambazi, kugishima jango wanatia kwenye muri Kuvayo igice cha 12 Kutoka 12 umumarayika w'umuranduzi yabona ayo maraso, wakati malaika wa kifo anakuja akacharenga, akiona tu anapita, kubera bagumye mu nzu, kwa sababu amebaki ndani ya nyumba, kubera bagumye muri Yesu, kwa sababu amebaki ndani ya Yesu, kandi Yesu yashesha maraso, tena Yesu amemwanga damu, urupfu ntirufise ububasha ku kifo haikuwa tena na uwezo juu yao. Abasiki, amen. Uviriza, sikiliza, ni waguma muri Yesu, kama unabaki ndani ya Yesu. Uviriza, sikia, Yesu yabwiye Maria na Marita, Yesu akamwambia Martha na Maria. Uviriza, ndababwira ikintu, sikiliza nikwambia kitu kimoja. Huyu mugenzi wanje yapfuye, huyu ndugu yangu ambaye alikufa, nataka niwaambie, amnijui, ni jewe zuka, ni minjo ufufuo. Kifo haina eko, urupfu nta bubasha rumufise ko, kifo haina uwezo juu yako. Aravuga ngo yego ngo turazi yuko, tunajua ya kwamba igihe cyo kuzuka cy'abantu azozuka, wakati ya ufufuo ya watu watafufuka. Yesu akubwira ati no, Yesu akamwambia hapana, si ibintu vyakazoza, hapana vyajayo, ibintu vy'uno munsi ni ya leo. Ndashaka yuko kubwa maraso yiwe, nataka kwa juu ya damu ya Yesu wagera mu buzima bwawe, unapokuwa katika maisha yako, ibyapfuye wibaza ko bizozuka, vile ambavyo vilikufa unadhani vitafufuka, vifufuke siku ya leo. za mariage zapfuye zigomba kuzuka uno munsi, mariage zimekufa zifufuke siku ya leo, business zapfuye zigomba kuzuka uno munsi, business zimekufa zifufuke siku ya leo. Ntaduha ubugingo gusa, atupatie uzima tu, ubugingo budashira, uzima milele, hanyuma hano kwisi tuhabeho gute, kisha hapa duniani tuishi je? Ni ngombwa kwa abo hanze, inabidi wa nje bamenye umwami wacu, wajue mfalme wetu. Ni ngombwa kwa abo hanze, watu wa nje bamenye umwami wacu, wajue mfalme wetu, biciye mu vyo yakoze, kuduha agakiza, kupatia uzima, kutubohora, kutukomboa, kudukiza ingwara, kutuponya magonjwa, kuduha, kutupatia cyo duhereza abandi, na yale ambayo tuwapatia wengine. Atari uko ayo maraso yo basesekeye ubusa, kama haiko hivyo ni kusema damu imwangika kwa bure. Nimba maraso y'impene, kama damu ya mbuzi, n'intama na kondoo, ku macunio bayadandaza, walikuwa nauzisha bakaronka, wanapata pesa. Sisi tunaitiwa hiyo damu, kuyasema tu hiyo damu, kuyasema tu ayo maraso, hiyo damu, kuyasema tu, kuyavuga gusa, kuyasema tu, ibintu bigahinduka, mambo yanabadilika, kuyavuga gusa, kuyasema tu, ubuzima bugahinduka, maisha yanabadilika, kuyavuga gusa, kuyasema tu. Ababanyi bakamenya yuko, majirani wanajua ya kwamba hari umwami twamenya ari hejuru y'abami bose, bako mfalme tumejua yuko juu ya wafalme wote. ahejeje kutwingira, alipotukomboa akatupatia kuingia, aduha uburenganzira bwo kwinjira mu ijuru, akatupatia uwezo wa kuingia juu, ahera hahera, mahali patakatifu patakatifu. Atwugururiye ayo maraso yatwugururiye umuryango, akatupatia damu imetufungulia mlango wo kwinjira ahera hahera, kuingia mahali patakatifu patakatifu. Haleluya, amen. Abaheburayo igice c'10, Wahebrayo 10 umurongo wa 19 havuga gute? 9 bivuga ngo nje na maraso ya Yesu, kusema mimi na damu ya Yesu nkavuga ko nacunguwe nayo, nikasema nimekombolewa nayo, nkihana ibyaha byanje, nikatubu dhambi zangu, nkayahamagara kanyoza, nikaita na niosha, maze akatsindanishirija, kisha ikanihesabilia yake, akaca mpereza, akapatia, ananipatia ubugingo, anapatia uzima, akanyeza, akanitakasa, akanyingingira mu ijuru, ananiombea kwa Baba, mbafise uburenganzira nanje bwo kwinjira, niko na uhakika ya kuingia. Umviriza, sikiliza, umuherezi mkuru, kuhani mkubwa, icyo yakora, kila ambacho alikuwa anafanya, umuherezi
Kwani yinjira ahera hahera cyane alikuwa anaingia mahali patakatifu patakatifu rimwe mu mwaka, ni moja kwa mwaka, agenda atwara amaraso. anaenda anabeba damu. Yesu urupfu rwiwe, kifo chake, ikimazi cy'umubiri wiwe, n'amaraso yasesetse, na damu amemwaga, yuguruye cya gisika, ilipasua pasia ya kindi cyari kizibiya, kile kilikuwa naziwia mahali patakatifu, cya gihuzu kile cyabuza ko abandi bahereza binjira, kilikuwa nakataza wengine waingie, gicikamwo kubiri, kikapasuka mara pili, kugira ngo umuntu wese ashike kwa data, ili kila mmoja afike kwa baba. Icyo ni amaraso yakoze. Hiyo ndio damu imefanya. Si jewe ndakujanayo, sio mimi ndakubeba eko, naho no gufasha gusenga, hata nikusaidie kuomba. Ugomba kwiga kujanayo, inabidi ujifunze kwenda haruguruye, kwa sababu kupako wazi, haruguruye pako wazi kwa amaraso tu ya damu. Si jewe ndakujanayo, sio mimi ndakubeba eko. So Yesu muvyeyi wacu akujanayo, hapana, mzazi wote atubebe eko. Nagira ndakubwire ngo, nataka nikwambie wewe nanje, mimi na wewe, kubwa amaraso ya Yesu, tu ya damu ya Yesu, n'urupfu rwiwe, kifo chake, igisika icyo gihuzu cyaratandukanye, ile pasua ilipasuka, kugira wewe nanje dushobore kwinjira, ili mimi na wewe tuingie mahali patakatifu patakatifu. Kubera iki tuhinjira? Kwa sababu gani tunaingia? Kuko turabahereza, kwa sababu tuko wa kuhani. Petero wa mbere, Petro wa kwanza, igice cha kabiri, 2 umurongo w'icenda 9, aravuga ngo ariko mweho muri ubwoko bwatoranye, inasema ya kwamba mwewe mko taifa ambayo mmechaguliwa, agakwabo, kisha kuna kuya iko firiki tena mko taifa teule, agakwabo, kuna kuya tena mutoranije kuba, mumechaguliwa kuwa abami n'abaherezi. Biblia wafalme na wakuhani. Biblia Kirundi yarabeshe, nani Biblia ya Kirundi ilidanganya, ni abaherezi bo mu bwami, aseme ni wakuhani wa ufalme, sacerdoce royal, ukonyene, royal priesthood. Yes, abaherezi bo mu bwami, apana abami n'abaherezi ndani ya ufalme. Igihe cyacu cyo kuba abami nikiragera, wakati wetu kuwa ufalme haijafika. Igihe cyo kuganza na Yesu tuzoba turabami. Wakati wa hukumu na Yesu tutakuwa wafalme. Na Musi tuinjira nk'abaherezi. Hii kwa siku ya leo tunaingia kama wakuhani, turabaherezi, kwa sababu tuko wakuhani. Na muherezi mukuru papa, hapana. Muherezi muto jewe, hakuna mtoto. Muherezi muto wewe, hapana wewe mdogo. Twese haruguruye, sio kote kuko wazi. Mwenye anataka wote anaingia. Amaraso ya Yesu, tu ya hiyo damu ya Yesu. Amena. Dusomere, soma. Kibibaze yuko ari byo nakuye muhira, kutoka nyumbani. Waebrania 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuko na nini? Tuko na ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ubushizi bw'amanga, ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjiraho, tuko na uhakika wa kuingia. Icyo Satani akonda kila ambacho shetani anataka kufanya, agutera ubwoba, anakupiga boga, akakubwira yuko bidashoboka kusenga, anakuambia aseme haiwezekani uombe, nibishoboka kusenga, hautaweza kuomba. Raba kile kintu wakoze, ona kile kitu ulifanya, ashaka kuja kure y'Imana, unaenda mbali ya Mungu, kandi Imana yaruguruye inzira, Mungu alifungua njia. Wewe ni wacha bugufi, kama unanyenyekea, nimba umufise umutima uciye bugufi, kama uko na roho ya kunyenyekea, ukibuka igikorwa Yesu yakoze, unakumbuka kazi Yesu alifanya kumusaraba Igorogota, msalabani Golgotha, kubwawe kwa juu yako urafukama, unaweza kupiga magoti, urasaba imbabazi, unaomba magoti, ya maraso ya damu, aragucungura, nakutakasa, arakoza, arakweza, aragutsindanishiriza, anakuhesabia haki, aguha ubugingo, anakupatia uzima. Eka si ubugingo gusa, sio uzima tu, akakwingingira, anakuombea pia, akacha kugururira n'irembo, kisha anakufungulia na mlango, tugenda kugwa mu nda so wawe, unaenda sasa kuanguka kwenye kifua cha baba yako wa mbinguni. Kubera hatarimwe amafaranga babona yuko ari jua kuna ndani pesa, mnaona kama ni kawaida. Maana dutabara, Mungu tusaidie. Aha ni navuga ngo azoguha amahera mchamuvamina. Hapa nikisema tu mnaenda pokea pesa, watu watanyanyuka wanapiga makofi. Abarundi bavuze ngo mutinda rota tababya sefini. Uko nyene. Amaraso, damu. Mubwiye mgenza utamaraso. Ambia mwenzako damu. Amaraso. Damu. Amaraso. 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 Kuki yasesetse inshuro ndwi? Kwa nini imemwagika mara 7? Kwa nini? Hari impamvu. Kuna sababu. Uguseseka inshuro ndwi, kumwagika mara 7
reka kwanza tuvuge rino jambo. Hata tuseme neno. Twavuze yuko amaze gusesa yiwe maraso Wakati tulisema ya kwamba wakati inchuro alipomwaga damu ndwi. yake mara 7 agomba kuyadugana mu ijuru. inabidi kuyabeba mbinguni. Amen. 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 Yagomba kuyadugana mu ijuru. Inabidi kubeba mbinguni. Igihe yazuka Wakati alifufuka yari bwaje mu ijuru. hakukuwa na pana, alikuwa bado. Maria arahaza. Maria akakuja Amusanganira ashaka kumukorako. akamutaka amuguse, Amubwira ati ntunkoreko. akamwambia usiniguse. Kuko sindaja mu ijuru. Siaenda mbinguni, Sindaja kwa dada. sijaenda kwa baba. Yari kwamubwira ati hari igikorwa ntaraheza. Alikuwa anamwambia hivi kuko kazi. Yarahejeje igikorwa cyo gusesa amaraso ku isi. Alimaliza kumwaga damu hapa duniani. Nkuko amaraso y'igitungwa yaseseka mu kigo. Gisi damu ya mnyama Mukigo c'ihema ry'ibonaniro. ilikuwa kwenye hema la makutanio. Hari hakenewe yuko yakira rero ayo maraso akayajana hera hahera. Ilibidi sasa akamate hiyo damu aibebe mahali patakatifu. Ayo maraso hiyo damu umuhereza ariko arahereza. wakati kuhani Charazira yuko yiyanduza. ilikuwa kizira ajichafue. Charazira ko umuntu amukorako. Ilikuwa kizira mtu amguse. Change wakora ku muntu. Wakati kuragusa mtu. Niyo mpamvu Sasa Yesu yanse gukogwa ko na Maria. ndio maana Yesu alikatala kugusa kwa Kubera Maria. atari bwashikane. Kwa sababu alikuwa bado hajafikisha. Amaraso hehe. Kufikisha damu wapi? Mwijuru. Mbinguni. Dusomere Soma muri Yohana Yohana 20:17. Yohana Ucusoma na 20:27. 27 Yohana 20:17 tunasoma katika jina la Yesu. Amen. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Amen. Verset hapa hapo. Aho rero amaze gushikana amaraso. Verset. Amaraso yamaze kuyashikana mu ijuru. 27. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie. Amina. Amen. Umviriza. Sikiliza. Yemeye Tomasi kwa mukorako. Aliitika Tomasi amuguse eko Kubera yarahejeje igikorwa kwa cyo sababu gutwara alikuwa amaraso. ashamaliza kubeba damu. Kubera iki yagomba gutwara amaraso? Kwa nini alitaka kubeba damu mbinguni? Kuki yatwaye amaraso mu ijuru? Kwa nini alibeba damu mbinguni? Kugira ngo Kwa sababu turonke ugucungurwa kw'ibihe bidashira. juu tupate kuokolewa kwa milele. Ndasubiramwo. Na rudira ndani. Yatwaye ayiwe maraso, Alibeba damu yake ayashika y'ijuru akayafikisha mbinguni kugira ngo duhabwe ugucungurwa kw'ibihe tupewe bidashira. kukombolewa kwa milele. Haleluya. Amen. Dusomera Abaheburayo 10:19. Soma Waebrania 10:12. 9:12. 9:12. Abaheburayo. Waebrania 9:12. Ndashaka ucuguma ngaho nyene. Nataka ubaki hapo hapo. Somaho uhejeje ndakubwira ahandi hanyuma tuvugira icari. Waebrania 9:12. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Ukombozi wa milele, la rédemption éternelle. Ntabwo ari ugucungurwa kwa kanya gace, sio kwa kukombolewa kwa muda mfupi, ni ugucungurwa kw'ibihe bidashira, ni kukombolewa kwa milele. Niyo mpamvu vyasaba umviriza kwisi duniani amaraso aseseke damu ilipomwangika kwari kuharigwa icyaha, ilikuwa kusamewa dhambi, gufukwa icyaha, kufunika dhambi, gucungurwa hano kwisi, kukombolewa hapa duniani byakanya gato kwa muda mfupi. Ariko kuko yagomba kuduza yiwe maraso mwijuru kugira duhabwe ugucungurwa kw'ibihe bidashira, ili upate kukombolewa kwa milele. Amina. Amen. Tusoma 10:11 aho nyene Abaheburayo 10:11. 10:11. No, 10:19 kwanza. 10:19. Impamvu yagiye ni kugira ngo duhabwe ugucungurwa kw'ibihe bidashira. Andika
probleme Kwa nini alibeba? Ni kwa sababu andika hapo. Alienda mbinguni, alibeba damu yake mbinguni kwa sababu tupate kukombolewa ya milele. Satani ali bubanda kugutikura. Yale ambayo nasemea hapa, kama uiandiki, shetani ataendelea kuko wagomba kwandika ugasubiramwo. Inabidi uandike juu ende narudilia ndani. Uvyinjire, uvyizere kandi ubikoreshe. Ingie ndani ya kichwa, uviamini na uvitumikishe. Hallelujah. Amen. Dusomere 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Tuko na ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Muyandi majambo, icambere ugucungurwa kw'ibihe bidashira, ukwa kabiri kugurura ijuru kubw'aba Kristo. Cha kwanza ni kupewa kwanza maisha ya milele, kisha ya pili ni kufungua njia. Icatumye aduga na yiwe maraso mwijuru. Kile ambacho kilituma anapandisha damu yake juu kugira ngo uharigwe ibihe bidashira, uronke ugucungurwa kw'ibihe bidashira. Nilibidi upate wokovu wa milele, hanyuma ijuru ryuguru kubwawe, kisha mbingu ifunguke juu yako. Hanyuma dusomere Apocalypse, ivyahishuriwe Yohana 12:11. Soma Ufunuo wa Yohana 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Amen. Amaraso ya Yesu yadugijwe mu ijuru. Damu ya Yesu ilipandishwa juu kugira ngo ahagarike ibirego vyose, ili simamishe mashtaki yote y'umugwanizi ku buzima bwawe, mashtaki ya shetani juu ya maisha yako. Sinzi kuvyumva. Je, unaelewa? Yatanza yiwe maraso mu ijuru, alipana damu yake kugira ngo juu ibirego Satani yarafise kubwawe, mashtaki ambayo shetani alikuwa nayo juu yako, abicecekeshe, abinyamazishe. Amen. Ulisubire ko wumvise? Je, umesikia? Bien vrai. Okay. Hanyuma kisha Matayo 26:28. Matayo 26:28. Damu ya Yesu. Maraso ya Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Amen. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwangikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la zambi. Amen. Kugira ngo ashireho isezerano y'ibihe bidashira, ili atie agano ya milele. Amaraso yayaduganye mu ijuru, damu alipandisha juu kugira ngo ashireho isezerano y'ibihe bidashira, ili atie kwa agano ya milele ku buzima bwawe, kwa uzima, kandi kugira ngo tena agaragare nk'umuherezi mukuru, ajioneshe kama ni kuhani mkubwa. Abaheburayo 7:25. Waheburayo 7:25. 25. Ibrania 7:25. Havuga iki? Inasema je? Tunasema katika jina la Yesu. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombee. Amen. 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 Umuherezi mukuru adusabira, kuhani mkuu anatuombea. Niyo mpamvu yadugije amaraso. Ndio maana alipandisha damu yake juu mbinguni. Rero ni kuki ayo maraso? Sasa kwa nini hiyo damu sasa? Ni kugira ngo agire icyakora ku buzima bwawe, ili yawe na samani. Aya maraso ya Kristo aravuga. Na ni damu ya Yesu inasema. Aya maraso ya Yesu Kristo aradukingira. Damu ya Yesu inatukingia. Haleluya. Amen. Aya maraso ya Yesu, damu ya Yesu ni nkinzo yacu, ni ukingo kwetu. Aya maraso ya Yesu arakiza. Damu ya Yesu inaponya. Amaraso ya Yesu aradukiza. Damu ya Yesu inatuponya. Amaraso ya Yesu aradutsindanishiriza. Damu ya Yesu inatuhesabia. Amaraso ya Yesu Kristo aduhereza intsinzi. Damu ya Yesu inatupatia ushindi. Amen. Oba umvise neza. Amaraso ya Yesu aguhereza intsinzi. Amen. Damu ya Yesu inakupatia ushindi. Kuko Satani abonye ayo maraso, kwa sasa Satani anapoona hiyo damu aratinya, anaogopa. Ayo maraso ya Yesu yugurura ijuru kugira ngo ubone intebe y'Imana.
Hiyo damu ya Yesu inaufungua mbingu juu uone kiti cha enzi cha kandi Mungu. aya maraso Tena hiyo damu asangangura imivumo yose. inavunja kila laana zote. Bakubwiye ko ufise umuvumo, Wakapo kuambia kuna laana, umubwire uti mwambie hivi, amaraso ya Yesu damu ya Yesu yanguye ku muvumo wose, imenitoa laana yote, kuko yapfuye juu ilikufa urupfu rwo ku musaraba, kifo cha msalabani, yitwa ikivume, yitwa ikivume, akajiitwa laana, kugira mvumurugwe, kugira mbu munyamugisha mvumurugwe, juu niwe mtu wa baraka. aya maraso Damu hii intsinzi inanipatia ushindi, angura ku muvumo, inanitoa kwa sababu isekuruza cyose ayahinga laana yote ya familia inaitosha. Ni gute ngomba gukoresha amaraso ya Ni Yesu? aje naweza nikatumikisha hiyo damu? Ngomba kwanza kuyizera. Inabidi niamini. Ninayizera, Nikiamini shabinyorohera inakuwa rahisi kuyatura, kuyakiri. yizera ubwa mbere. Amini kwanza. Izera ayo maraso ko ari Amini mazima, kwanza hiyo damu ya Yesu kama ni mazima, hanyuma uyature. kisha uyakiri. Uyahejeje kuyatura, Unapomaliza kuyakiri, yakoreshe mu masengesho, uyatumikishe sasa kwenye maombi. yakoreshe mu masengesho, Uyatumikishe kwenye maombi. aya maraso ushobora kuyishirako, Hii damu ya Yesu aya maraso ushobora ku bana bawe, kuyatia kwa watoto aya maraso wako. ushobora kuyatwikiza Unaweza inzu, kuyatwikiza aya maraso nyumba. ushobora kuyatwikiza ubutunzi bwawe, pesa zako. utunze. Kama Aya uko tajiri, maraso aya ushobora madamu. kuyatwikiza igihugu, Unaweza kugira ngo kuyapanga damu hatazi ya damu. cyaduka. Na hakuna kitu kitatokea. Bisaba kuyizera Inabidi kuiamini no kuyatura, na kuikiri. ugasenga uyakoresha, Unaombea, kandi unayatumikisha, ukayumvira, kisha unayasikiliza. ukayumvira. Unayasikiliza. Yesu ashimwe. Amen. Hanyuma ukitegura bwayo maraso, Kisha unajiandaa kwa hiyo damu, guharira no gusaba imbabazi, kusamehe na kuomba ngo msamaha. ku bwayo maraso warababariwe, Kwa sababu juu ya hiyo damu ku bwayo lisamehewa, maraso nyene ugomba na guharira. kwa juu ya hiyo damu inabidi usamehe. Imana idufashe. Mungu atusaidie. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Aya maraso Hii damu niyo yadukuyemwo bwa busambanyi kroniki, njo ilitutoa ndani ile uzinifu, niyo yadukuyemwo bwa bwicanyi y'amacako, ilikuwa natutoa ndani ile uchafu wa ukabila. ayo maraso yashizeho ikiraro, Iliteko kilalo, gituma abantu batakirabana ku mazuru, inatuma watu waangaliane tena kwenye mapua au kwenye anatoka, kuko na maraso atanga amahoro, kwa sababu ni damu na inapana maraso amani. asubiza abantu hamwe, na Damu inarudisha maraso watu pamoja. atuma umuntu asubiza hamwe n'Imana. Damu inatuma mtu anarudiana pamoja na Mungu. Ndakwifuriza gutahura ayo maraso, Ninakuombea ndakwifuriza kwizera ayo maraso, kuelewa hiyo damu, ndakwifuriza kuyakoresha ayo maraso. uitumikishe hiyo damu. Umviriza, Sikiliza. abafumu barabizi, Wafumu wanajua. barazi ububasha bw'amaraso. Wanajua Iyo bashaka uwezo- kugushira mu isezerano, iyo bashaka kugushira mu isezerano, wakitaka kukutia katika ahadi, katika ahadi, ico bakora icho kiene wanafanya, bagutuma impene wanakutuma mbuzi canke intama au kondoo canke inkoko, wala kuku, bagaca bayikerera wanaichinja kugira haboneke amaraso, ili paonekane damu, kugira bayakorereko. Nimba umufumu kama mfumu ashobora kuroga umuntu anaweza kaloga mtu no kurogora na kulogota, akoresheje amaraso, anatumikisha damu. amaraso ya Yesu nayo Sasa damu ya Yesu sasa ntibatahuye umengo amwelewi. navuze ikihongwa. Umviriza, Sikiliza, aya maraso hii damu uyishizeko ukiitia iko, nta muroza kubona. hakuna mlozi atakuona. Navuze ko ubanza kuyizera, Inabidi uiamini kwanza kugira ngo umurozi ntashobore kukubona. ili mlozi asikuone. Jewe Mimi ndayizera, naiamini. mbega wewe Je, wewe sasa urayizera? unaiamini? Urayizera? Je, unaiamini? None ko adukiza Sasa mbona anatuponya ukaba uyizeye, na unaiamini? twoheza Tukimaliza, tudahamagaye abantu baze tubasengere, kama tunaita watu witere ko ayo maraso yagukijije, unaamini kama hiyo damu ilikuokoa? wayizeye gute? Sasa mbona uliliamini aje?
aya maraso akingira ivyawe. Hii damu inakingia mambo yako. Nitwavuga ati tuchagiza maraso ku bintu vyawe. Kisema mwangia damu kwenye vitu vyako na watoto wako. Tuvuga haleluya ni mutahe. Kisha tunasema haleluya mwende. Uraza kwemera kugenda udasengewe? Eske unaweza kubaliwa uende na uyaombewa wewe kweli? Na kama ni wetu nyo unasema ndio, bengine wote wananyamaza. Reka mpemu yera ayaguhishurira ubone kuyizera. Acha Roho Mtakatifu akufunulie uiamini. Tuza amaboko yawe. Pandisha mikono juu. Uvuge rino sengesho. Sema hili neno. Uti Mwami Yesu. Bwana Yesu. Warashesha maraso yawe. Umemwaga damu yako kugira ngo ili unchungu ni unikomboe, unyoze, unisafishe, unyeze, umbubugingo, unipatie uzima, unsindanishirize, unyingingire, uniombee, ucinzira, unipasulie njia yo kuja mwijuru ya kwenda mbinguni. None sasa keneye natamani kuvyizera, natamani kuyamini, ari wewe, najua kwamba ni wewe utangu kwizera, unapana matumaini, bireme murice bicike bizima, iwe uzima, maze ntangure kisha nianze kuyakoresha, kuyatumikisha kuri cewe, ndani yangu, umuryango wanje, kwa familia yangu, ababanyi banje, inshuti zanje, rafiki zangu, ubutunzi bwanje, igihugu canje, no mu mahanga, na dunia yote. Menye yuko nijue mbyamye nikilala ndayahamagaje, nitaita umurozi atari bumbone, umurozi ataniona, ngwino jo ubimpishurire, unifunulie, umukwizera, unipatie mwizina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.